serbska wóć Hanna Maria Benedikta po puću na morjach swěta. Pytaja za wulkim pokładom serbskeho pirata Jana Złotohrabaka, kotryž je pokład w 17. lětstotku w Pacifiskim oceanu schował. Pokład wopřija 20 tonow čisteho złota we hódnoće někotrych milionow eurow. Schow złota je Złotohrabak na kartu zarysował. Kartu je do třoch dźělow rozdźělił a na wšelakich městnach swěta schował. Prěni dźěl karty, kotryž je lětdźesatki dołho w Serbskim muzeju jako wobraz njeznateho molerja wisał, je hakle njedawno profesor Dietrich Šołta identifikował. Po tym, zo bě knjez profesor 7 hodźiny před wobrazom stał. Na to je so serbska wobsadka na puć podała, tamne dźěle karty a złoto namakać. Po morjach my jědźemy, wulki pokład pytamy. Ho, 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 dajte złoto jow. Kapitan łódźe je Bernhard Cyž Flinta. Ej, hdźe je? Ho, ho, ho. Ho, ho, a we blešach je rum. Frederik! Georg Dörrich! Georg Dörrich! Šef, tohodla smo pola Somalije wusadźili. Somalije? Tón tam nětko jako pirat dźěła ze swojim rewolwerbločikom. Počkaj, štó ty docyła sy? Ja sym tu wědomostny profesor doktor Dietrich Scholze-Šołta. Ty sy tón Šołta wot toho instituta? Haj, to ja sym. Počkaj, da so ty někim hlaje wot te hadrješće zaj, a tón šroba jo, a pon tu dwójcu, a pon jemo porjadne wurěč, wona konkurenco jo. Hada, ale ty stajke, mata jo, žan porjad. Šapna, oj. Ja to wola, jo. Ale ja sym na sebi za wědomostne dźěło zamołwity. Počkaj, twoje wědomostne dźěło móžeš njedźelu po nyšpore činić. Oj, njemo wušměju, ja wola, jo, ty. Šapna, oj. O, štó to tam jo, štó to jo? To je tola naš dekan. Kaj dekan, kajki kon? Wot tam mamy i šich, jo. Wóć, knjez Flinta, wóć. To je knjez dekan, knjez farar Weho. Ja spytam, ale přišoł. Mejo biskop jo sadźił. Počkaj, ma to te kus kedźi orka, te lěta na to bude isto lěta. Rum, didi bom, Nutkec rum sće njejošon. Kraj, kraj, kraj! Skónčnje widźu kraj! Dźe da, dźe da, jo, bakbord, štojerbord, abo fórny brjed, abo zadny deska, dźe da ně. Bakbord, also ja potajkim ja ničo njewidźu. To je zaso tajke typiske molenje, tak mjenowana foto Santo Morgana, kotraž so přez błyšćowanje swěcy we wodźe tak, Dietrich, rěč dale. Prošu. Što ma tón tam horka docyła prajić? Tón cyły dźeń w klětce sedźi a ničo nječini. Počkaj, to jo po faru, tak, ty wšec rady, ty wšec rady na klětce steja. A mjez nami prajene, to je jen wažny muž. A wón ma mjenujcy tón druhi dźěl karty. Fajn, hewro ma tón druhi dźěl. Ma tón druhi dźěl karty. Hdźe ma tón druhi, jo? Haj, to so take wšelako powěda. Pjeća je w nadawku biskopa kóžde lěto 4 tydźenje do wukraja był, rozumiš? Aha. Lětsa bě čisće zle. Lětsa bě w takim spožčenym kraju samo jen tydźeń dlěje wostał. A wone praja, wón jo tam najskerje tón druhi dźěl karty namakał. A hdźe to? W Bangkoku. Bangkok? Hdźe to leži? Wěš, hdźe Bangkok leži? Ty tam w Budyšinje bydliš. Paskama. Hdyž ty z Budyšina směr Lubi jědźeš dale do směr Taiwan, no, pon kus nalěwo, take 100 metrow a pon šěš to dichte čane. Směta, zastańće mje mjerzać. To je, to tam, ně Bangkok, to njeleži to. Ně, Taiwan, Taiwan. Ně. Thailand, Thailand. Thailand! Ně, ně, haj, to trjechi, ale to rěka serbsce. Thai kraj. Thai kraj. Thai kraj. Halo, što wo tam deleka šukotaće? Thai, Thai, Hawaii, Hawaii. My jědźemy do Hawaii. Haj, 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 haj. Rěka to zo doma potom, hdyž my tu pokład namakamy, zaso z biskopom dźělić. Ja, paskaj, jo, to móžemy jen poł roku nětko tu kartu prjezać, rozumiš? To móžeš někak čińć. To móžeš čińć. Ja, je. A štó ma tón třeći dźěl teje karty? Tón třeći dźěl teje karty ma nuk. Ně. Haj, je to nuk. Nuk. Clemens, hdźe nuk, hdźe jo Jan? A to da smy do wody póšli. To smy wčera do wody póšli. No, hdyž ta cyła karta mokra wot was. Hdźe tu jo Jan, čakam. Nuka do wody, čehodla? Jan, a to dyrbi kus do so hić, šón da jak njeja předseda Domowiny być. Jano, jo, jo, jo. Jano, pójće, jo, chceš ty nas kandidować? Haj! Ty se, pój won, pój zas won. Ja budu zaso tón, kotryž budźe tón karu z wody wućahnyć. Na, ty se mój spušćće, čo za njespajo. Pój, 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 na zema, jo. Clemens, wezmå twoje přepoćene drejno, tyle. Co mokre, jo, ej. Čisto suchy, jo. Paskaj, zajmaj šluk, jo. Zajmaj šluk. Ja by som to, co mokre, jo, ty. Hupy, jo, ma richtig jen šćaba šen. Mój, daj, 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 fuzla! Paskaj, tu fuzla, ty sam předawaš fuzlicu. Jano, Jano, paskaj, Flinta je runje powědał, zo tón třeći dźěl karty maš. Zwotkel da ty tu maš? Ach, ja ći praju, to je prawo. Haj? A hdźe ja tych ludźi njejsym wšudźo pósłał? Praj. Frenzla do Texasa, Bělka do Koreje, Mića na Himalaju, Malinkowu do Awstralskeje a samo Dyrlicha do Brysela. A ničo njeje pomhało. Nichtó njeje kartu namakał. A zwotkel sy ju pon namakał? Ha, wot rubla. Wot rubla! Ně. Haj, haj, wot rubla. Paskaj. Rubel jo měł w njedźelu kurjene widźenje a je kartu na blaku narysował. Wow! Tam ja tež noch pojedu.